وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف الإمام الحبيب محمد بن سالم بن حفيظ رضي الله عنه وعنكم وعن جميع المسلمين في الدار آمين، في كتابه التذكرة الحضرمية إلى أن قال. Berkata Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz di dalam kitabnya At-Tazkirah Hadramiyah, sampai daripada perkataannya, Arkanus Shalah nih lah, halaman 95. Arkanus Shalah. Kita membahas tentang rukun-rukun di dalam salat. Jadi kita tatkala salat itu ada rukun-rukun yang wajib kita lakuakan. Bila ketinggalan nih salah satu rukun-rukun salat ini, salat kita tidak sah. Nah, jadi perhatian, kita tahu, kita lakukan, kita rukun ini. 17. 17. Ada yang menyebutkan 13, ada yang menyebutkan 17. Kalau 13 berarti apa ya? Berarti tumakninahnya dihitung satu. Tumakninahnya dihitung satu. Kalau 17 berarti tumakninahnya itu dihitung terus. Ruku tumakninah. Kemudian i'tidal tumakninah, sujud tumakninah, duduk di antara dua sujud tumakninah. Nah, tumakninahnya dihitung terus tuh lah. Jadi 17. Sama aja jua. 13 kah? 17 kah? Sama. Ya kah? Sama. Nah. Al-awwalu an-niyah. Yang pertama rukun salat adalah niat. Ya, memang niat ini adalah farqul adah wal ibadah. Perbedaan antara gawian sehari-hari dengan ibadah itu adalah niat. Perbedaan gawian sehari-hari dengan ibadah itu niat. Baudu pian, tapi kada baniat, itu ngarannya kada baudu, itu ngarannya mambasuh muha, batimpungas. Sama gerakannya wudu, tapi niatnya kadada, ah, itu ngarannya batimpungas. Nah. Dan niat ini letaknya di dalam hati lah. Nang kaya usalli fardu subuh, usalli fardu zuhur, usalli fardul asar, usalli fardul maghrib, usalli fardul isya. Itu namanya bukan niat, itu namanya lafaz. Itu namanya lafaz. Oh, aku ja sudah baniat, jar. Jar urang, di mana niatnya? Usalli tadi pang, jar. Itu ngarannya lain niat, itu namanya lafaz. Lafaz itu membantu niat. Niat itu letaknya di dalam hati. Nah, di dalam hati. Sakira niat itu mantap, maandak niat tu lah, lalu dilapasakan. Bahasa kita Banjarnya tu diancang-ancang dahulu. Usalli fardu zuhri. Oh, berarti ini sembahyang zuhur. Ya kalo? Usalli fardul asri. Ah, berarti ini orang ini sembahyang asar. Nah, jadi diancang-ancang tu lewat lafaz tu. Makanya wa talaffuz biha sunnah. Ujar Imam Syafi'i, melafazkan niat hukumnya sunnah. Kita bausalli, usalli fardul asri, usalli fardul maghrib, usalli fardul isya. Nah, melafazkan tu niat tu sunnah. Adapun niatnya di mana niatnya? Nah, niat itu letaknya di dalam hati. Kapan waktunya? Ketika asna'ut takbir, ketika takbiratul ihram. Allah, nah mulai a. Itu sampai bar tuh, itu di situ mandaknya. Jadi mulut mengucap Allahu Akbar, hati bapander tuh, sahajaku sembahyang zuhur, sahajaku sembahyang asar, sahajaku sembahyang maghrib, sahajaku sembahyang isya, sembahyang subuh. Di situ mandaknya. Nah, Allah. Mun maangkat tangan ni sunnah lah. Sunnah angkat tangan ya. Yang wajib tuh Allah, kalimat Allahu Akbarnya tuh. Nah. Kalau nya batakbir lah, Allah, kada kosong nih, kada ada niat di dalamnya, kada sah. Jadi maandak niat tuh ketika Allahu Akbar. Mulai A sampai bar tuh nah. Allahu Akbar. Di situ mandak niat. Dalam hati mandaknya. Jadi kada boleh sebelum Allah atau setelah Allahu Akbar, kada boleh. Kada sah. Fala tan'aqid sholatuhu. Kada sah sholatnya. Lah. Niat lah. Niat. Niat nih kalau sembahyang wajib lah, yang wajib tuh tiga. Ya lah. Qasad usalli, qasad tuh usalli. Ini istilah aja pang lah. Artinya tuh kalimat yang wajib kita sebut di dalam niat. Nah, itu namanya. Lah. Nah, kalimat yang wajib kita sebut di dalam niat tatkala sembahyang itu wajib, yang pertama usalli, aku sembahyang. Ini wajib taucap nih. Allah, aku sembahyang. Nah, itu wajib taucap satu. Yang kedua, jenis sembahyangnya. Aku sembahyang, satu dah lah. Satu kalimat dah. Jenis sembahyangnya sembahyang apa? Aku sembahyang asar. Nah, ini jenisnya ya kalo. Zuhur, maghrib, isya, subuh. Nah, itu wajib taucap jua. Kemudian tiga, niat fardu. Fardu. Wajib atau fardu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau misalnya kayak ini, Kak, aku sembahyang fardu zuhur. Nah, kayak bisa jua fardunya terbuat. Aku sembahyang terbuat, fardunya terbuat, jenis sembahyangnya terbuat. Nah, jumlah rakaat pang sunnah. Ulun guru aja bausalli kada ingat tersambat jumlah rakaatnya. Kada apa-apa eh. Aku sembahyang zuhur, harusnya ya kalau aku sembahyang zuhur ampat rakaat, buat ampat rakaatnya tah. Kada disambatnya gitu. Kada apa-apa eh. Adaan qodoan. Itu kada masalah nih eh. Ya Allah, itu penyempurna. Tapi mau dibuat bagus lagi. Mustaqbilal kiblati. Nah, adaan lillahi ta'ala. Mustaqbilal kiblat, menghadap kiblat. Itu disambat maupun tidak disambat kada masalah. Tapi sunnah pang lah, kayak itu bagus. Ibaratnya tuh tertata, ya kalau. Tapi yang wajibnya yang tiga tadi pang. Qasad, kemudian pulang ta'yin, lawan niat fardiyah. Qasad itu aku sembahyang. Kemudian pulang jenis sembahyangnya apa? Oh, sembahyang zuhur. Lawan fardunya terbuat. Aku sembahyang zuhur fardu karena Allah Ta'ala. Dah, cukup. Allah, dalam hati nah itu bucet nih. Aku sembahyang zuhur fardu karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar, nyaman. Cukup sudah. Yang menghadap kiblat, adaan, jumlah rakaatnya, itu kada terbuat kada apa-apa eh. Nah, seperti itulah. Tapi luas sudah terbiasa usalli fardhu zuhri. Kada apa-apa. Bagus lagi. Bagus. Kada bagus lagi nih, maunya terbiasa. Cuma kan di sini kan minimalnya. Minimalnya nih yang diucapakan ketika niat dia. Jadi andaknya di dalam hati lah. Andaknya di dalam hati. Nah, jadi yang pertama niat. Kemudian yang kedua takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Lah, takbiratul ihram tuh Allahu Akbar. Kalimat Allahu Akbar tuh kan takbir. Gerakan ini pang sunnah. Yang menggerakakannya nah, Allahu Akbar. Yang penting taucap takbirnya tuh nah, Allahu Akbar. Tuh wajib tak? Kada boleh diubah. Ada lo yang beberapa waktu yang lalu Islam Nusantara sembahyang pakai bahasa Indonesia. Kalau kita kan takbir Allahu Akbar, kalau inya kada, Allah Maha Besar. Wah, kada mau. Kada mau inya. Ya kan, inya pakai harus bahasa Arab, ya kah? Pakai bahasa Arab. Kada kawa pakai bahasa Indonesia, jangan diubah. Nah, seperti itulah takbiratul ihram. Takbiratul ihram ini kada boleh gamat lah. Harus mendangar tak? Termasuk rukun. Allahu Akbar. Ban. Nyaring tuh bukan dalam kata nyaring banar, kada, sakira saurang mandangar. Enggih. Bukan Allahu Akbar harus pakai mic masjid, kada. Sendiri. Yang penting mendengar saurang nih. Allahu Akbar. Jangan kada berbunyi. Takbirat ihram harus kadangaran. Nah. Takbirat ihram lah. Jadi harus mendengar. Mendengar. Bukan bakarimut saja, kada. Karimut ngarannya nih. Kenapa jar malaikat ikam nih? Nah, itu bakarimut. Jadi harus mendengar saurang. Lawan pulang takbirat ihram tuh rahatan badiri tegak lah. Coba pian lihati ketika urang tarawih rajin. Karena mengebut imam, imam kelajuan. Nah, berdiri itu sambil takbir, Allahu Akbar aja. Kada mau nang kaya itu. Lurusakan awak dulu. Hanya Allahu Akbar. Bukan sesambilan kada. Ada kalau itu nih. Ada rajin. Itu lah, Bang. Apa? Lurusakan awak dulunya. Hanya Allahu Akbar. Ini kada terus di balum sambil mana Allahu Akbar aja. Nya mano mahagai imam tadi, babalapan lawan imam. Imam laju. Wajib jua takbir ini pakai bahasa Arab. Lawan pulang kada boleh tapaling-paling. Harusnya kan Allahu Akbar, nya kada Akbar Allah. Kada mau. Lawan pulang takbir tuh kada boleh diubah lah. Aturannya kan Allah. Nah, Allahnya tuh panjang. Allah, mun handak panjang jua di situ memanjangi. Allahu Akbar. Ada jua mana yang mendengar pian. Allahu Akbar. Panjang mana barnya? Lawan pulang jelas-jelas pian. Allahu Akbar, bukan Allahu Akbar lain. Mun huwakbar tu waw lah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya kan? Hamzah, hamzah. Bukan waw. Beda lah. Allahu Akbar lawan Allahu Akbar. Mun huwakbar, waw berarti. Nah, jangan tak. Allahu Akbar. Hamzah melebak ajat nah. Hu akbar, bukan huwakbar. Itu waw. Allahu Akbar. Waw tu namanya taubah. Lawan pulang Allahnya tu jangan labih daripada tujuh alif lah, atau 14 harakat. Nah. Allah, 14 harakat, empat kali gerak. Misalnya lah, Allahu Akbar. Nah, itu panjang dah tuh. Itu maksimal banar sudah tuh. Cuma jarang pang kaya itu urang lah. Cuma boleh panjang hinggan situ tuh panjangnya, 14 kali gerak. Lah. Allahu Akbar. Sadang aja pang lah. Cuma munnya handak dimaksimal-maksimalkan, handak bapanjangan, ya 14 kali gerak. Allahu Akbar. Kada usah mahitung ini ya, dusa. Ah, pian fokus anu ja. Kada, ibaratnya boleh sepanjang itu nih ai. Sepanjang itu boleh. Inggih. Bukan kita harus nang kaya itu, jangan. Sepanjang itu telah boleh. Kepanjangan. Karena ada jua orang itu yang ngalih lah, sulit malatakan niat. Ada nang kaya itu. Nah. Makanya tadi dipermudahnya, orang kada tahu kaya itu. Makanya tadi sebujurnya di dalam niat tuh mudah aja madak niat tuh. Kasad, ta'yin, niat fardiyah. Sahajaku sambahyang juhur fardu karena Allah Ta'ala, nyamannya. Kasad, ta'yin, apa? Kasad, ta'yin lawan ta'arud tuh sama nih ai. Inggih. Kasad lah, ta'yin lawan niat fardiyah. Nah. Nah, jadi kada apa-apa lah labih, Pak. Ibaratnya 14 harakat maksimalnya. Seperti itu. Lawan pulang lah, ketika takbirat ihram tuh kita harus arah kiblat. Dada nih nah. Kan dada nih kada boleh tepaling pada kiblat. Harus arah kiblat dulu nah. Allah, hanyar Allahu Akbar. Nah, itu nah. Tapi kena ada caranya ya Allah. Kita, insya Allah kita cara tangannya kena. Kena kita, inggih. Kena kita bahas nih, kita bahas kena bagaimana cara tangannya kaya apa ya Allah. Nah, inggih. Ada pertanyaan? Tunggu gamatan aja kita kena hilang. Ya kah? Ada pertanyaan? Monggo. Monggo, Bu. Bu Mega, monggo. Babinian berdiri betul. Oh, contoh babinian. Inya sebujurnya, apa namanya, ketika kita al-qiyam badiri itu jangan bongkok aja. Tapi kalau ini sudah tuha, kada kawa ini. Inggih. Nah, jadi berdiri betul itu tegak maksudnya ya kalau tegak kaya ini nah. Kemudian pulang posisi batis jangan jua terlalu ranggang nang kaya ini. Jadi nang kaya apa? Ya, ujar guru kita, ya sakira apa ya lah, kada pang sakilan, ya anggaplah kepala kita talus di situ. Kada jua nang kaya ini, kada, kaya ini kada, nang kaya ini ditunjul, ditiup angin, takipai pian. Inggih. Jadi kaya ini pang nih, ya talus kepala tadi nih ai. Talus kepala, kada pang sakilan, sakilan. Ya bisa jua pang sakilan ya lah talus kepala ta. Ya diperkirakan ai. Jangan talalu lebar, jangan talalu rapat. Ya kah? Amun talalu lebar, majurang nih. Nah, Jadi kaya ini ya kalo, jadi kaya ini. Kemudian jangan bongkok. Jangan bongkok tuh, ya tadi. Nya kan syarat takbiratul ihram tuh halatal qiyam ja, ketika berdiri. Ada jua orang tuh berdiri, apa namanya, ketika takbir tuh sesambilan berdiri. Nah, kaya sembahyang tarawih tuh ya kalo. Karenanya apa jar orang itu mengejar imam, nah jar, ada jua. Allahu Akbar. Ini belum berdiri lagi. Kada boleh nang kaya itu. Lurusakan dulu berdiri. Nah, lurusakan. Hanyar Allahu Akbar. Kaya itu, jangan sesambilan tuh ya kalo aja. Salat jamiah, salat tarawih rahimakumullah. Allahu Akbar. Kada boleh. Nah, jadi tegakakan dahulu lah, berdiri betul. Nah, kaya itu nah. Jadi cara berdirinya tuh tegak pang. Jangan bongkok, apalagi sesambilan naik, jangan. Kaya itu tah. Berdiri tegak ya kalo. Pan. Oh, bebinian inilah. Oh, posisi siap dulu. Tegak lah, siap, tegak, hanyar pian ba. Makanya kita sembahyang tuh besisiap bujur-bujur dulu, beistigfar dulu lah. Jangan kadanya langsung Allahu Akbar langsung atau kada. Nah, basiap dulu, astagfirullah ya kalo, babacaan dahulu, ratakan dulu, bujurakan awak, pena anukan ya kalo, hanyar Allah. Munnya bebinian tuh ya kalo, lihati rambut takaluar kah, kada kah, mukana pas haja kah sudah, atau kaya apa di sininya kelihatan kah, kada kah ya kalo. Inggih, nah jangan sampai sini, di sini kelihatan. Inggih, makanya di muka, nah lihati dulu, nah sudah siap, dah nah. Hanyar batakbir. Nah, mintu tah. Ada lagi? Asal tumaninah aja. Kalau tumaninah tuh, inggih apalah. Amun pian merasa kada anu, cari imam yang lain, langgar yang lain gitu ja. Aku asa kada cocok pang aja sembahyang di sini aja, asa kecepatan, nah cari yang lain. Nya ada yang katuju lambat, ada yang katuju capat, ya kalo lah. Yang sadang, ya kalo. Dah lah. Apa lagi? Oh, kada ada. Tahlil kada. Guru, oh, sudah sekumpul kita lah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.